Poila wo phai kaham joto Khupo 24 channel nai tongnai takhum khurao no. Tini yo bo video chung ma snammo le kmang mi hing khe lai thanai miya khini hor wo Anandabazar EFCI girja nouh office ni tala bukhau ye rang 2 lakh plus khau ye tnang ye thanng ha. Rang 2 lakh plus khaohmo thaoh phi ya, aro ni muithong rao pho no tnang ye thanng ha. Hing khe nouh ni battery pho no tnang ye thanng ha, solar acid steh khe naima. Hing khe abo thaoh phi ya manoi khauha khauha thaoh phi ya, nouhsing hahsing khaoh ye, khithai nouh hahsing khaoh ye, khi ye khunang khaoh thanng ha abo sihkhao. Bo video ni dei nrao joto no ma sirimo khe Anandabazar sambam tongnai takhum khurao no sa alert khe tongnai hing khe taoh bo askal yo bari khe sihkhao bang ye tong ha, sihkhao ya ye tong ha, nouhboi nouhboi gas rao tre tre rang rao khau ye la tong yagmo khupo kasa ye phai ha. Are ong mi nouh je thing thanng pho sa kaham khe tikna khe thannglai nai hing ye nrao joto no kaba ou. Maming khe program rao buskang wo gbangma phai ye tong ou, arphuh rao nouh bukcha khunang ya mani. Maha ya maha kaham khe khe naima bo ye nrao kaham khe tongnaima bo ye nrao joto no ma siri phi ou. Bo video ni dei tre keha kau ma sirimo khe, arse takhum khurao keha suh nrao battery kcham phai ye tongmo nuh ha hing khe, already nrao no phamo ha hing khe, uaingsouh screen wo nuhmo contact number abo battery hoihnai gadi, abo brouh no chung identify khe naima bo ye bo no keha option tong ou taoh ni jora wo. Hing khe tre buskang rao keha suh nrao no battery acid kcham rao phani ong ye tongmo nuh ha hing khe, phani ong ye tong ha hing khe, nrao sung di mtui ni mai mi, abo ni loge loge no screen wo nuhmo contact number wo call khe ye sa hing di. Bo bai, bo no ro sahka sung no, bo rao nok, nok sai, nok khaoh ye, ro ni kok, nok mai, no blanket, phur, phur, phur khlai kha msi. Aro ni tei khlai mi ne? Bo saktarma, bo trang, bo sa, bo pho khusa ha, ba khe. Acha, bo sa le tala no? Tala kroi ba, boro le koi mai ya rang bo tei. Ri rao. Bo ar se phur phur khe bo jin rao ba khusi ya mse, boro ni khosa pai mse bo. Bo jin thouhma sing ar khe saihsing tei mse boro le. Kathai ya mai hing ye rom sing yo da pai tei no na. Boro khe. Ro se mai phi ba khe saihkhaoh ye. O bai cooker kta rao pho de mai na phi ha hing ye. Nai mi boro pho pa khusa khaoh che khe khaoh nai mse. Suh khe nai na mse. Akhe brouh bo kroi khe. Boro, boro ni blanket rao lo kare pe ni bo ri ta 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 pai tingma rao. Abo himba cover ta le mai na tha ta nuh nuh ya tong ha. Bo ri ka to bo koi pha khe sai, sai sinoi le. Bo le tinang phi ya. Tinang kha bo thanng khe. Boro ni ang girja kutoi rao bo se ya tong se, tai khe ya le siya sa ha. Boro rao wo ang sa rao kutai rao. Acha, ang phai ong, poila wo, boro wo je tala bukhaoh ong hing khnamo le, tini phuaing ni bsa time rao no? Tala bukhaohmo khe le si ya je pho chung khe, tini khe, chini juaing soba hing ye cycle tong abo thanngmani hing ye, lekha potro sasu, soba ni bo ye xerox khe ni hing ye ro chini office wo phai mi. Abo somoi yo no, prai chung 11ta phuaing ni. Abo dei khe phai ye, abo dei khe tala bukhaoh tongmo nuh khe, loge loge chini pastor no no call khe chung sakhlai ha na. Tala le bodei bodei khe se bukhaoh ye tongmo khe tong ou. Abo khe ma kma kma tha abo le chung bsing hahsing le nai ya na, brao no call khe khupor ye, tarpore khe chung sakhlai ha na brao no. Acha, nung khe ro pastor ni ro no le tma, nung le tma khe phi ja tong kle? Office wo mane samung nang khe phai ye ang khe samung ma khe na ro. O, nung le tma khe mi kle? Buktui mondoli ni? Bo chini Anandasagar EFCI church. Nini mung khe? Mannangha, para khe Anandasagar. Nang sondeho rao khe ba simo rao, sere ra khe ongmo rao, abo din ba rao le tong de tong na brekhe ya bo le? Taoh wo jora le abo ja khe le chini keha no pho mondoli ro tong phaimo akhe le keha no pho bo bung se hing ye sondeho pho no khe bo khe mai ya. Keha no pho no sondeho akhe ong nai hingmo ma pho no chung pho chung mai ya na. Waiha phung ya kho bodei khe. Hing khe thana rao le FIR rao le khe de khe le ha? Thana wo pho khe ha, hing khe YBA rao pho no, brao pho no phai ye inquiry khe phai ha, thana rao pho no khe phai ha, hing khe ro para ni chudri pho no chini loge wo tong ou, bung no pho no sa ha. Acha, hing khe mama nung le, taoh wo nini pod wo le tma khe phi ja tong nung le? Ching khe ro Sakan Area Mission Field hing ou, EFCI ni boro khe bo office, ang tang tongmo khe bo Sakan Area Mission Field ni in charge khe ye tang tong ro. Acha, hing khe abo khe mondoli ni rang bai, school ni rang bai, Hing khe tre tre. Mondoli ni school ni hing khe boro ni ching, ajang ching pho phai ou, jang ching pho ma hoih yo khe ong naima rang hoih souhmai ya bank wo thanng ye joma ri slái ya ma rao mo pho tong ou khe. Acha, abo jodi taoh wo, kau wo si ye, silai ye pherao riphi khe, nung le bon tui le tma saphi nai? Mainang khe hingmo ni kau. Mainang khe to bara kaham, bung no ba tma khe phini khakchangmo kau sanai, bung, himba bung pho kro haba. Hing khe bo le chini rang phung ya, Isor ni rang se prarthana khe pehmo se. Hing khe chá yo Isor ni rang ongmo ba panda khe bodei khe ongmo rao le khatung mi hing pho, kaham khe no bujai no bung no pho no, je lanai no pho no, asuh rang bangma aini rang nijer phung ya, mondoli prarthana khe mo rang ongmo ba panda khe kha khe bo krima sa ha. Ani bo dera la phinang pho, borao le pherao ye, siri ye de, siri ya ye de, abo ja khe pherao rimai khe bari khe ham pho ham nai. Acha, boro wo, nini bo je quarter wo, tala bukhaoh hingmo ba, bsa time rao no abo rao le sidi si. Tala bukhaoh hing ye ro chini ro samung nang khe, bo tela manang ha no bung no office wo tang ni man baoh panda hing ye bung no toimo ba. Brao klang ni phai ye office tala bodei khe nuh ha khe, brao khupho khusa ye arpho ang no loge loge brao call khe ye, bodei khe tala ong tong ou hing sa khe, aini bkha soi ong ha tha, abo rao time khe bo, jepho 11ta salai khna, abo ja khe somoi yo brao call khe. Mane tin sal ni? Tin sal ni. Bo je tala bukhaohmo le miya hor ni bsa time rao sidi si. Abo le hor ni jepho hor wo ong thanngmo ba asuh asuh hing le chung si ya, tmai si khe miya hor wo khe chung khe boro nouh wo kroi ongmo ni baoh ye cheha rao ni result bai apa ni thoi ni naima ni baoh panda chounglai ni hing ye thanngkhlai mi nouh wo. Mane hokthu. Hokthu, hoha hokthu. Hing khe aro le taoh bo je tala bukhaoh wo lamo le tma tma manoi tinamo ong ha la taoh jora wo? Manoi taoh jora le bo manoi tinamo hing le akhe le si ya. Are sing pho rang le pura khe si ou rang. Rang le bsa ang no? Rang le oro khe office ongmo ba, ang se office in charge ongmo dei yo, jang jang ni local ni bai pho, hing khe jang chini school ni pho, hing khe abo dei khe tre headquarter hoih ya naima bai, hing khe ro mondoli ni building fund hing pho no aini broi no songmo joma dalao khe 2 lakh ni se upor se rang tongmo le chini. Cash rang? Cash rang, ekdom cash tongmo ma. Khe toimo khe bag wo toi mi? Toimo khe krungnoi krungnoi kheno toi ou, juda juda kheno. Are sing pho chung baihkhouhnai ha ba hing khe, zaga se zaga wo no bung no khe khuinang tha na koi. Hing khe mama bo, nang ni bo je bo mondoli, bo mondoli yo rangkhau poicha, rangkhau poicha kma mi, tala bukhaoh la mi hingmo ba, miya hor ni bsa time rao abo le jana rao ba simo rao de le tong do tongphi ja? Bo mondoli ni tala bukhaoh ye lamo le simo le kroi ya hor rao le. Tini taoh sarui yo ni 4ta somoi se bo chini in charge ang no thanng ye, mama aini nouh phaira di, ayong ni nouh phaira di. Ma, hing ye ang sung ha, ma ayong. Nouh se bodei khe tala bukhaoh ye rangkhau poicha tuinang paithaoh mi. Phai se naiphaira di khe bini bike bai phai no naiphai ha. Khe naiphai khe bo manoi le sitri siyan khemo le nang saihkhloh phim de, bo sihkhao rao saihkhloh phim de, hing ye chini bo Sakam missionary field ni in charge no ang sung ha. Sung khe chung saihkhloh ya, bo sihkhao rao saihkhloh mi. Khe manoi rao le tre mungha suh manoi rao mainangmo de tong. Khe manoi rao le mainang ya, rang se abo bag wo damo mchong mchong khe ye theka theka khe department ni rang pehmo, boro se khuinang ou, boro ni se rtuh ye boro khuinang thanng ou. Abo lekha pho mai ya, department boi ni school ni tini building fund ni mairung chomo ni tre bo, Sakam missionary field ni rang. Abo dei khe temo bo dei khe ang sung ha joma total wo sahka no idea wo 2 lakh ni sahka tongnai. Rang cash. Rang cash, are hing ye sa ou. Acha, hing khe bo je nang rang kma paimo loge loge prosason no le thanng ye de report ri ha? Abo le ang sung ha bung no. Khe taoh spo spo naiphai la, prosason no le sasa hai khe naiphai pai ha. Khe YBA no le sasa ha, YBA pho region ni president bung naiphai ha. Are hing ye sa ou. Khe taoh bo no chung nailaipai no, ma khe mai sni, manoi bu mai nang ya, rang se mai nang, Isor ni rang se, bini rang ni je le ong ya, bo mondoli ni rang se, bo chini deacon, elder, bung no prarthana khe ra di, khakchangmo Isor ni thing yo yaphaih sa ra na, bo chini in charge uana chintamo pho sisa ma tong ra thou hing ye, chini deacon rao khe prarthana khelai ye, chung kauma salai ha, bo asuh no khakchang. Acha, hing khe tre Mohammed sis mama, nung khe elaka ni pho chudri kha ha. Khe boro wo bo mondoli ni le, tma podo nung le maisingphi tong ja? Bo mondoli ni khe ang khe deacon long ya, bo mondoli 2009 ching yo FCI mondoli khamo, aboro ni houhgra se ang khe. Aboro ni committee ni advisory member se ang khe. Tini yo deacon rao phehlai pho, pastor rao phehlai pho, tre public rao phehlai pho, abo no akhe ya khou hing ye bujainaiha se ang khe. Deacon long ya, secretary pho ong ya, mondoli ni boyos ni hisabi yo, patron ni hisabi yo, ang no advisor song tong ou. Khe mama nini snimung sa, nini snimung, nani mmung so khe sa. Aini mmung khe Topjirai Reang, bsa mmung khe Khusingpha, panji khe Meska. Aron se tuikhlai lam se kine. O krai tongmo, aphuh khachung nomo pho sa le. Rang bangma baska de. Hing khe boro se. Loge loge bsa o tini khe. Manoi rao pho khe side dei. Manoi le khe ba side se. Sithai no kma no. Bo khe tongmo no kroi. Bo ni mai tak pa kare khau ye ne, bo ko no kma no. Bor nai pho, ai nai no le. Nai le kangsi rao tini kle no joma wo. Hisabo, nai de ma. Nai le tuinang ya kho, ai nungma na koi naipai tu kebu nai me kho khe. Siya kho na koi. Aini skam nai rao ba kroi kha de pai tha hi, ale hi, bo si skam nai bo. Taoh wo hi nai pa thang tong no hai. Jepho ka, ka khe chá nai ya, si ya. Ye, bo khe chá pai ye khro, khro, khro khe da pai. Finance rao bai malai ya ni, abo khe rimai yang tong kuh bo. Abo se main. Ne, ne, amal sale, amo no issue ne. Je, jama, reclaim mo ka kau ri, mo kau ri mo chung na. Abo khe finance juda ong ye, rimai ya na kau. Tai yo bo no target mo kau sti hing ye, tini mo abo jama ya kau. Khau mi hlo koron sa pa, ako kor situation no. Brouh lani ma se aro kene kam ye, keha bai khe malai ye, Victor Obo line cha bai khe den malai ya kau ska de. Boro wo se malai ni ma se. Aboro mung noi. Ang ito soba thang bo koi malai khe, tui na koi ma kau na koi. Bo soba le koi. Abo le mai mai siya se, krai yung sa di no. Rang le sa koi na sa.